cardom carbeng lo lapen beneng indeng thong kebra hini channel karbi festival beneng thot tame si viral video tame klang lo lapen public athenglo mate munit kyong along si arlusu lapen pingsu aning ka chang lo ne mate ko sonayat ne atum bahini page pring si atum ko son son ma choklem ne stamil an mangi ni tame thekdum nong ni dalla lapen na video si ni tame theklong chalo la si jet kewa app kilang dun pustami ning ka chang tum do pustami arleng ka ong thengnu bangke oplang no choklem ke dat segi meji athema non hot ki ka to ko tame social media long ke theklong at chik ong ji athema phone tam do rap asi net bhai ni le ang tum phan nang kelang dun pen prek check prote video bang ka ang dun lek po asi ka du ko tum tame ning chang pustame arleng ke ong ati munit ke ong along ke nai tum choklem ke dat segi meji athema nang tum phan sin chin de lapote ang pinang po tum tame ang tum phan aning banang sam that polapen munit tum aning tuma thaba awla dur mi puseng tum phanang ma tharong po aseng tum lasan choklem dat pustame ang tum kachen begine mate kachen ejine stami pe chom ba prang ma ke rat along plang atlo tasilo suputhak nilihin pen pasini po bangke kadu ka be kote injiro tome tun pustame rata thengno long mangke ang tum choklem dun tidat sikimichi kangri kangkrang pustame ang tum la chitong tiang kupen sang tum chithan atang ji lason choklem nong ne arleng ko ong nu ke son pu pe chum ba prang kanang ne pustame ang tum thanai non ke nan tum arasu bang tame thrak dukpo lapen pin so bang tame thrak dukpo asila hai ke viral video bang ke penang binung kak ke athema ten se phone ko trap ano ten bang phur bang phisi phone ke dorap aseng tum tamme cheni pami pen se choklem dun nang ji asi la hai video tamme non mat ke private la ano ten na se phone dorap pat labang e la hai video ke don lek pola pen rata phan mate social media long ke paklang wek po ang tum tamme arleng ke ong thengdu bang kla son choklem dun ja si meji ning chang le do pustame ang tum ching kiwet na apen pe chum ba pring prang mang gawe tanang po lason plote jet ke wa app tami anong juru dak bo asile tum elam ki jang bunang le pinting sum potami jang bunang le po ajoy ni si indeng thong kebra ni penang an kenang le lo lasela so aputha nilhin petami odlang no ka choklem atum pan bangke isi pudun tung lo lasi ke pudun kang tungo the bangke ile tu mase lahai odlang no choklem don rong puti non ke bang yo widum tami choklem bom po lapen ile tum akhis tami si kathrak pembe ji son dukok po lasi jok abang phu abang phi tamle ning chang ning chidok dok tami ason project lapen mulitum kelang don pen hon themi me ason mang ka choklem ang nilo katok we korteng jiro tum tami lasini le kaning jei pulam ta du ilo aso ditkewa app alo risomara pen ko jang ning ka chang ne mate ko son ne anma ka nili chiri ne atum ma hani pe chum ping lapen atum pi pitong choklem me lan ma ke nili chini dun pami me darla ase pini video pan darla ase mo kapra ke video long leng ko stong thana kardom